Vamos a ver este video. Y así es como suena una persona que rechina los dientes. Increíble, ¿no creen? Este es un trastorno que se llama bruxismo. Y esto lo que haces es desgastar tus dientes y en muchas ocasiones sin que te des cuenta. La solución es simplemente colocar un guarda oclusal. Y básicamente el guarda es un protector bucal que va a hacer que cuando rechines tus dientes no se desgasten. Esa carga se la va a llevar el dispositivo. Si te quedaste hasta aquí, gracias por ver este video.